Ua tau li tag ib tes ntshai dleb dleb, tes ntshai ib yuav moog koj mus muaj, koj pheej mus muab tuaj koj kuj tsi xij nyob tshab haus ne. Cháu nó mà, họ mà an tâm nó không nghĩ ngợi á chứ nó. Kuv giới thiệu từ ib yam ib yam na. Kuv muab tsis tag npaum no xwb mas kuv giới thiệu npaum yam mob. Nws tus mob mas kuv thiab nws tsis hum tag npaum thiab mas kuv giới thiệu từ từ no thì họ tuaj. Kuv giới thiệu na, number ib mas cov no mas yog kho rau mob ntsws ua dej, mob ntsws qhuav, mob ntsws hawb pob khwb nywb, tej tus me nyuam yuag yuag hlob tsis kheev hlob haus qhov no. Cov poj niam ho mob tsev tub, mob plab, mos dai ncuv, mob lub duav, tshwm khaub ncaws dawb, ho tshwm ntshav, mas yoom cov no. Ho leej twg tsis muaj tub, khaub ncaws tsis tshwm, los tshwm dog tshwm dig, dub dub, tsis muaj tub, haus cov no muaj tub sai lawm, vwm zoo mob vwm zoo muaj tub sai. Mas feeb lam yog me nyuam tub ntau xwb os, me nyuam ntxhais tsawg os. Cov no mas yog giới thiệu ua li. Txiv neej qhuav cev, poj niam qhuav cev, cov tsis hais tias nqa nyiav mawv, maum nyiav mawv, siab muaj roj, ntshav muaj roj, mas nws mus feeb, nws mus cai. Ho cov no mas mob txeeb raum, txeeb raum mas mob lub duav, mob them os, cuag riam nkaug, tus twg tsis paub mas nyuam qhuav mob xa laj mob mas tias yog raug tawv nyuj no mas mus rau tawv nyuj kho mas poob nyiaj loj tshaj, thiab mas tsis zoo na. Ho yam no mas kho mob plab, feem coob hu ua mob plab kem. Kuv mas peb hu ua mob plab laus. Muab yus lub plab laus zom zaub, noj tsau mob, tshaib mob, haus dej txiag mob, noj mov tawv mob, noj ntsuag hau mob, mas mob nplaum mob, cov no, noj dib txias mob. Yog cov no na, zoo plab kem, plab laus plab lwj, cov tsis hais lwab dam zais ne, tej tus mas tsis lwab, tej tus mas lwab. Haus cawv mob, noj ib qho ntsim mob. Mas cov no, mas nws tseem zoo rau cov uas thaum yus poj niam hluas, xya xya ntau ntau me nyuam, lub caij muaj noj los noj, lub caij tsis muaj noj los tsis muaj, noj dab noj tuag, noj tau roj, tsis paub tsis roj huv huv hais tias yuav noj roj thiaj qab. Yuav noj tau roj nws lub plab ua plab nplua lawm, txog ntu laus nws quav ruj rev, nws tso quav tsis khov li, quav kawg nkaus tas li, nws hnov tias yuav dim quav no mas khiav tsis yeej, ris los quav tas. Haus cov no mas quav tawv tuaj na, quav zoo na, nws tseem zoo rau qhov ntawd thiab. Ho cov no mas nws zoo rau mob ntsws ne, mob ib lub tsum rau yus caj dab ne, mob tsum twm koo ne, mob tsum hnyuv me nyuam, mob tsum hauv plab ne, hauv siab hauv ntsws ne, cov tsib hais u nội tạng no ne, mas mob npeej nruab nrog. Yoom cov no, nyob Hmoob ntawm tej txha, Hmoob kiag tej txha no, tua ib sab, hais los koj mus rau tsheb, tsheb muab rau, tej no plam, tej no dam. Yog ntsoog kiag los mas koj feem muab zuaj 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 kom txha ua ke, koj muab puas tag mas koj haus cov no xwb, tsis keej mus npov npaum keej mus dab tsi kiag. Mas cov no mas kuv tau kho los lawm. Tshuaj no yog tshuaj pog thiab yawg, cov tsib hais tias tshuaj zaj tsiaj ne, zaj tsiaj, kho ntev niaj ntau xyoo ob peb tiam los lawm. Cov no mas zoo, mob tsum, mob lub tsum mas cov tsib khuav u, mob tsum mas npawb kwv nws nyiam lo twg lo, tab sis mas koj ntsuas ho tias muab qhov tsis zoo, muab qhov tsis zoo ho khoov khoov nkaus nkaus tuaj mas thiab mas mob ua pas ntshav kuj yog, qhov twg kuj yog, mob tsum kua hlwb, kuj mob tau tsis tseg. Mas cov no, cov mob plab no mas tshuav ib qho puas tas kuv nco qab hais, mob plab kem noj tsis tau, mas mob lub txos cas qwb no, mob mob taub hau saum no, taub hau them, mas cov tsis sai cov tsis tias mob theem keeg, mus yuav txoj theem keeg mob noj tas zoo zoo. Tus tseem npam nyob pem Meem Fas, es Tsab Hmoob Vaj, nws mob li ntawd tau peb lub xyoos, kho tas nyiaj ntau, ib thaj neeb nws teeb rau ciaj tsib ciaj, nws teeb no lawm, nws hais li cas rau kuv lawm. Mas mus kho teb chaws nws taw lub khauj khaum, cov khauj khaum tshuaj ib lub tais xab ntawd luaj no mas kuv no, mas lawv pov poob, xav thaj meej lawv thiaj qhia nws mas, nws tuaj muab kuv ib pob no xwb, txog tom kho xa ntau kuv thiaj nyeeg tau kuv ua rau koj haus tsis zoo na. 30 fuv xwb mas nws cia li koom nyam ua ntsoog tiag yam no. Mas yam no mas kuv tim yim na, yam no cov npum luj, npej foom, cov xaib, mas ib pob ib ciaj mas lawv yuav nqaij os. Yog tub Hmoob tsa mas 800, 700. Ho cov no mas kho rau cov tso tsis tau zis, tso tsis tau zis mas yuav mus lim ntshav xwb. Yuav mus lim ntshav xwb mas coj rov qab txhaj, lim ntshav txhaj mas tsis nrug teb chaws, mas nyob ntawm nrog rawv npees viam ib sab xwb mas thiaj tau na. Cov no kuv thiaj ua li xwb.